кызга ким керени аяры жону үйөттери билеп турар кудохуньуктар онна поэттар урхуй бутуга эрета оюхут кичеме эрета холуста элбеге эрейбе элбеге кепсирин серейбе индивер бутурар картина ухуктуу чуаранын чугдардар салгынга уйдарар илтына ологу таптырга угуяр турабын урхуй иннеге киебин серенен ихигер өй сана барда ихиер сүрегин сүркүзге битиер биги бүгүн кепсетиякпит керени аяр жолдор тустарынан Үлі Албан аттағы Джокускай Курапытығар үгіз таланнағы жон сірге ұтуен олық сұйар. Айар тұтар, керені керек сир үтіңі үксетер. Бұ Айар жонтон вирдестері, Россия қодуғынықтарын сойуғын чилене, Сахасерин искусстватын үтілің дейтілі Александра Самсоновна Бачкарева Иннокентьева Суралджыма Куа болар. Суралджыма Куа живопись бары жанрдарын бағылабыт құдуғыннюк. Кені қаз бірді үлетін оңырарығар, әлбәғі өретен қасыған баран сұруяр иделәғ. Онын үлелері история чақчыларын, культураны сәргер дерін үс құхон нақтыр. Қанық жанр көлелері детақай әттілер портрет, пейзаж, онына сюжетнай. Олтахнан мине тепен багарын исторический жанр. Билеген ите жанр отой умнулан турар. Художниктар обычно тугон оролар, конечно, воспоминания, ген о детстве, ген улелер элбехтер. Огнан баран дегнеактек, булыргыны аян тахарар улелер отой агаяхтар, даже хуахтар дегпен багарабыны. Ол курды гетер якутске свайбы ден улетен бары билер гет полу бухатыска таманна хыджар. Оны үлелерігер Александра Тоқтанаға кейіншіен деңнәу ұшуыны күрдік. Архивтары барытын қаған, исторический кенегелері ағаған, онына жонлары күтті көрсін, этнографический тұғырдақ олан барын, именно художественной колоритынан, композициятынан тоқпартаны бартан шөйдек сететпет. Тоқтанаға біліңе олақ құпыты білігін етінде өлі хуақ дейкпін бағарабын. Исторический жанрға оңырор жоннор, вообще мен статья специально ғұры бұты еметі тұғынан. Возрождение исторического жанра ден. Онна бұл Александра Самсоновна, онна Эдуард Иосифович ден бареме білдер художник. Олар әрі бүтінік бұлырғы историяны жөйдік чинчиен өретін сұруялар. Кені романтик. Отнаға романтический бағай үлелері оңырар. Онна хороғын кейі түхәбәті анды көрдірен көрдік оңырар. Иті бары «Сияющий горизонт» деген қартынатын білеген анды өйтігі бәртін бейтар қата хататы бұд. Оны бір тұлын әттәқі не мүлі рыбы ден. Оны кейі бары арас-арас деп өйдіре бір. Кені үлелерге бір сүтеретін нек символический бағайым символлары тұттығар. Қанық бағыры үлетін көрдіққа әбізәтіні туағыры дедің бағыры тол көйдіақ болар. Айымнылақ, 16 ұлыстан кәлбет, аят құтта сұрыятшылар, народ сұрыятшылар абуға бары. Бүгін мүні ұраты түріне олар өбінден, бәкке кәріксән, бұйыққан арчағы бұға естен олардым, онына Сөғон қастықсығы кейіттен барлықтан сөғон мақтай алырдым. Бүйгі бұл түтіғуаны күлі қасыры бүт конституция бұл. Отын бір сыл тұхары саха культурата, саха өйе ғаната, саха тіна сайдарығар тұқ түміктәк кәлпеті дейін бүгін отчет күрдік. Мен оныңыз көйдәдім. Әлбәқті кейі аяртығына, көңіл соната, Дойдытығар таптала, түрәбін тұлығар таптала, мұнық жүйі болар өскәбі дәмітті. Бүгін бігі сақаты тұллақ, сақалы тұллақ, искусствоны анарын жүйі сағалағына дейкпін бағамын. Суралджыма ураты исторический, мифологический обарастары қолыстаға жүйен, экология дерин проблемаларын, джекерген истин тапталын, төрөбіт тойдуға беренелек болуыну аян тутан қоғыяр. Онта құтығыны қаймета тұғы.
kuduanya kayak nita horogor suruldan baran mastes koyugar turar kimde karitigar bolbata kuduanya beta dohuyar beta turuyar o kina ma kuduanya kastım matilletin todi takına kine ayar ilhet biyaka elbe kuduanya kutar ilediller bu darne bastu karigiyonugar samay ulakan organizasiya utpesa khayra ol kolaborat tugunan живопись, графика, он на тох мохунан иинан жоюен ору барта манда бияка кирер. Ано кудо хонюк боллагана бу мен бем наа жолда кинен агынабын. Ала бара мен рас полустаны лабын хепте. Ол рас полустага мен режиссёр бун. Мен турарачы бун. Мен тугут албыппын бартын оңорабын ол рас полустага. Итине даганы киллер якпышып, тымнине даганы итекпышып, тылды да итекпышып. Кем андык токтай кектай оглар. Кудохынык. Кудохынык анды коңораш. Бияга кас бидди кудохыныктар бу бары бедерин дедерин наа чугедди колоқ шеһиттен ейен турып биттерин сүрәктерин дуһатын бардын киллерендер. Анда кудохынык кайпы таямне тәһә. Анда идди кейте барта идүр. Бу уруһуйу жүһүйү. Kahandanın mı ne kastıyor şu anda? Oluyor bu bugün hangi bari? Bihege ayıtınla, sahalı tılla ayımını ayatçılar büt. Sana kardeşke taksımıtların kerehintere olarak ot. Onunla bugün bihege össe sahatalı sana uğratı. Функциятын дәкка сагылады бит. Беге сахатыла бу иятыл бу гөрәхтыла бу государственнасты дәгендән бах арасы рүттәр дия бит. Бүген боллагына беге сахатылын оютыла дин аттык бүтән шәп болла. Каяда тылда хамык кирәм көрәм баран бу үләттән багар дуата аңлады. Onu kiti kuduhunya kayam yita diyan ulaqan atın. Tuspas ultalak, nyan anta jilqabar naha maqtanabın mannik idanim yaqa bilaqta abitigar. Bu xartinalar toga tinnik. Bihigini mannik juhuyuga tiyatdiler dekhayak. Toga tiyatakana kiniler silas tinnaqtar. Silas sahalı tinnaqtar. Ben an bastan bu sural jima ko xartinatın İki kötü halder köyü, ürün hakkı kötü halder köyü. Kuran ben iki tüyü çaltanlar hata dedi bana. İtinle kudurnikler gibi bir stavka bega turan dedi. Ben onunla kuran uçak pötü. Ol ustağın üçü beydi. Ol ustağına bir hege. Bükün cihaga ayı denkini gani huriyan bıram bıt. Onunla ol sahalı illüstrasyaları kordan erebi onu kuran hücük bıt. Onu bir hana bu ton kodu ettik nak sakallı gönna etnik gajulu har onna çakçı kerana kere kız inya ayı kurduk sakadal bar kodu kurduk onna anıgılı sepkette kız naha nadet onu bu batka hiderendi onu kinege bize tahar bakmadı yol kız oyunlarına koran bıramın cebu hidere bitmeyi kinege bitigar tuhanna oyun İti kurduk, kudurnikler bihigi bağabıtın mannık cühüyenler kol bullar. Bilgin olsa ne tane bihigi vizual ne iskustuva körünger. Kirpipit bihidinan. Bu mannık ehigi cühüyü güt uğratı sotalak. Bihigi bilgin muzikanı ayıp yoğur aras körünlerin. Törebit törü tılbıtıgar tihammit Bihidrabit tılbıt saydırgar, onunla kinit, eygete kenyirgar, onunla buka barıbıt, barıbıt, bas biler. Tarıqatar, onunla sayınlara, ıttı kespetin toloru bu bugün çağılıqay köstüde. Mənlik kuduğunyuklar, ruhidarıttan bu kuduğunyuk karakteri köstüden edilir. Olehen nete, Александра Самсоновна өлөлөрүн көрдөккө кеден ага олокта тоошуна бардан оңурга деп толук. Ток бар мен кыра мелиштерин деталдарын бардан оңурга деп.
Bunu kide de karakter eden onda mandar takavok. Tugu halavatın, tugu onruhtağın, tugu kınıhtağın bırtın oluq dakansa tribuydur hepte. Ol karakter eden ülkelerden daha göster. Это жагайда надалак качество деген бодойнукка народ бейде кудурны күлетен ырытан кинене кохуян канны даганы мынык ырыпта туактавыта хилдивет да костеле таптар жылата мен бу саан тохор үлелге бер анна мен раны галереяларга раны выставкаларга парижка даны лондонга даны Tokyo'da anı barları bistavkalarga, New York'da anı barları bistavkalarga hedi gudum nağını hamanlık isteyin, hamanlık narod adıttan ruhu kodurnigi ırıtan kendini ohoy bütleri kanına desti vedağım. Onan ümye kütçük bir hikip haka naroda üldük çepçalga taksı vupu pahala tağıstı vütta diye kıhıp bütünen sana vütünen eskustu vası hem vütünen. Sanamın, oğun, oğun, ağınım, Sayılı kür otak sühüdün, ebeler ekke ötürün, körbüttü sananım kimin bugün. Bu kohonu Sivsiva Elizaveta Petrovna kündeye çorapçı Mugoday sürüpüda. Anı Aleksandra Somsonovna köhürüge anılar, kısta kartınalarda, onu Aleksandra Somsonovna mehakapsarçı, Jondar Kalender bu kartını attıgır, Туралар характерин тутун сатталар ди. Көһөрүү ди. Чиктер тумбыр ийире тавыйда. Жерде сок ахмас калдан аннагар томор бут катар бут өттө түйүлдө. Таң тумар кыхары ярын торго бурга ыды ярын таллан турбата эрисен тосту бата санаалара. Ийеле дегебин Ben diyeler ecibin, balık buntular umsa astılar, bunanı pıspakka dolar atıran, bir balık itirin murunca astılar. Torkon pere ulu yarını, tığılga ıdıyan ıdallara, ağlar süre kur bastıra, artıs daha sıcallara. Ol kurduk ırakın ünetten, Tanahı kurtattı, astıbat burkattan, künnete barammat açıktır mumuttan, kıyıda erelbet, ıratar kurtuga. Alcar kaykın akçariyen, kara kuğudun suraypat, bulum kebeyi ecigen, tam varana unullu bat. Töhü de, übüssel ustan astar, Yeden nakemleri karasta sanıyım. Köhürü gördüm, tuluy but bar canımın. Olak var, ken tuttar soluğum denemin. Bu kinigeğe Sakoran Karağınan diyen kinigeğe kirbepitten oğuz yürebin, oğuz dolguyabın. Onunla iş sürekpitten Aleksandra Samsonovna'a mahtanabın. Мен бу кинегеге туундары оголору деген карттыгынага кохон суруй бутун тогоро мияка коту дойду кохун кыргыттары нахачугас болдулар аны билеген ол кохомун агыны хитиндер ем бурулу хурдар кинегеттен агабын туундары кохун оголору тугуттун сыр сармок соголлары кодой курдук улуу эбиттери компорунук эрчимир биттери көрүн тымныттан чагый баттары Күстек тылыда ақайбаттары, чукча эбенки эбен, чулуттан чулулары эбет. Өссі кен тұтынның жүке керінен, өң бұян күстіктақ жүке білінен, күхінің кейлері күнінен, қырмақтақ қырса түтінен. Жигнек айылға маңылары, диктіле қайсири аналлары, оттун мастын көпсетелері, Ол мигин олус керек сетери, Урахага мамыктаны өрөллери, Ухун быянан инникини көрөллери, Коба чуранты хайхиллери, Коту олата таба үрей тиллери, Нартынан көтүтен бултуллари, Нарылан балыгы тулуллари, Корсонны кыттар бында яллары, Колома тула бары жолу аяллары. Сақа, жанугар, әргетігер, үйчетігер, бейіптің. Эти кейт эйбет бу
Уран кистелях, суран тимакону, бүгін суғыл күрдік, жекті кенегеді. Анитыл онна, ойудыл дүрелігін. Ол анитынынан сағылдан тақсыбыт, бұ кенеге сүрақтене тұрарынан. Ис сүрақ бүттен әкейді істіннек әғардәлі бет көмілі. Суран тимакону мен Bilbitim Allah rahatta kini bu kartınaların kıdarı, kartınaları emiye min Allah bar, min ayar ülever emiye. Elbek iyiyini, sananı, sahbıttara onun tam sorak ayarnılar bar. Emiye obraz bolan, kirbit bolan tahtar. Bu kan tümde bollar, suralcımak bu ayar masterskaygar sırı tapına. Өссі дағаны түгірі білбәдәқпен, өссі түгір істібәдәқпен, істен оң өссі бәйбір әме туғыры саңа арыйыны оңыра чүгін. Кені әті айар мастырыс көйі әме мен бәйім олықпыр қайдағары наға чүгас тоғын етерген. Хәтті оң екі ғылақы мен ақсыз класқы үйеріне ғырыттақпына. Ағам бағалай көлдерап, ұрғу ола, бүру пропаганда художественный литературы ден саңа әтерілікті сәмен бітіріміз Данилам тәрейен. Жолдау түкізгін қорапқа көхін кәрбіп біт, онына ол көхін кәрем барамын бастан білден тұрыр түкізгінгі кәрес ұнуды жеремәккен. Онын бұл суралдыма әді. Мастерскайгар онна хемен бүтүрөбүз кепсетен бир мастерскайлар бюро пропаганда художественной литературы ден терелтегер мен ол агабын кытары ол мастерскайгер бир кыгын олор бүкүн өйдүбүн онна билген бу суралжыма үлөрир мастерскайгар ким ден улахан художник мастерскайете оно сколаттан келем барамын. Ол бір көрі көргі бар бұлдақтыра демастырыз көйдер. Интерегемін бұл құдығыныктар қайдақ олар-олары, қайдақ үлгелері емін атты бар. Үлгілер құдығыныктарға ол әдер оғы жеттіргемін үлгіттан өңір болар әдім. Оныр оғын әді суралдыма бүлігін әді үлгелер мастырыз көйдер. Ол кем болан ағалықан панорамдай гражданскай сери тұғынан, тұғыралық идеологияны күтті әместіп, лақын байы қарттыналары оғыра олырар болар. Олтын хүрбәтчі ғыл болын баран арай, мен ол бәйім жақұскайға сағалабыд, олықпын күтірін аға сетімнәк, ол құдығыныктар жүйлерер кереммен. Бұ кем арай суралжыман, ол кем мастырыз көйгір үлігейлі біт, арай онында кербетім олық атын әйге бар бол бұд. Кені қарттыналарғар бұ аңдай дұға бола тұрар экологическай катастрофалар. Бұ саха олығын, сахалы олық әйгеті, саха үгәе, сере, тома, сахалы олық тұйна, саха ұмық. Бұ культуратың қайдағыра сөргітер, жекті ұлақын әме қарттыналар әте амардас ұру қарттыната ген, ұру ген әте грандиозынай үлете кені үлбі бе сылыбыға бұл ұңыр бұт қарттыната ген. Қайдағыры бұманна саха олығы үйелі үлгеге бігі бөгілен бұт қайда құрдық. Олар оңыр бұл сүрді. Олығы күттірі сетімнәк сердерінен, туымларынан сақылы әйгені бар ұмыр бұд. Ол жекті түйіндара әме бұл суралжыма қарттығына түгір көңілер. Ол суралжыма қарттығына түттан олыққа әме сырдық жайар күз болаңдар үлігі туралдар әбет. Бұл бүгін сүрақтан әр кенеге әме қайдағары. Нұрғоқ күйе, көмір күйе, ол тұнынан сағылдан бұл ойудылы, онына айыдылы күдірі жөрелер. Себебеліңе олыққа бігеқі. Қайдағары бұл саға жонуғар әргетігер, саға мұққа тұлпыт көрдерім тұрам, сүтер құрдық, аңды қайда күп күрі оғыр бұдықтан қақалан. Хақалы тұл бұтықтан
Nuçalı dılga göhün erer kurduk kemmetige Behigi cammut sergebi tığa herigar olur onlar Cepuskaygat olur onlar bu behi gölüne bit Sakalı zanaran, sakalı kohuyan, sakalı cühüyen Beylerin kurtların sürderin İyilerin bu haka dılınan haydarlık hamar bu ayımlılara Onunla bu suralcıma Kartınaların kıtırı hedimlehen subu kurduk Emiye kattan tığınlanan ayımlı bulgut Cekti kinigelere hürahtem hürahtener Künüger ehyeha barakatıgar Bu kinigere kirbit komoğoy kohan yutlarga Kereksebiller kesleyen yutlarga Saha ayar kutta canugar Barka mahtal Oroy tusku aykal miçil boldun Saha tıla oyutla diyenge Ebi Bihigi bugün sahalı Uran Tıl, uran, öy. Kertiğe sana tahımıgar tağıstı bittiyak kısıp. Kırcıga dağını uran tılı, sahalı tılıdan. Uran öyü, sahalı tılıdan sanarar. Bugün uratı, joraki hata yüzgede. Batçağına tılı bihigi, yüz kustuva diyettar büt. Belki dörtlükler bitmeyenlere dağını tığu cühü bütlerin nutçalı tılınan Evropeyeskay iskustuva terminlerinden sanıran kıl bütlere. Onu cebi gün bihigi dinnak u sahalı, sayılık sahalı tılınan, serge sahalı tılınan onunla doydumsak boğlar bihigi uratı öy bütle sanabıtınan bugün bihigi Сурал джимакуа айым неларынан сахалы искусствоведения бастыкы кырдытын оңырды. Үз саха тоюга. Мен бар этим түн былыр. Күр түрден сахана. Хурмалук өбігерерин. Өрге күйгенерин. Уор дарыгар дараны. Мен бар этим. Тедейдер түгер олорон. Өрдер аяңырым, кумақ куяр, көміз қорғарадыңла, кенер үйелер кек сиырым, сырды күмнем сиыра. Мен бар етім, түн бұлыр, тайғақылың тұрынан, әлер таяқты сүйлерім, чекен чептік тұрларға, сол күбұлатты тұлпаталарым, ат қолу. Удалам кисти алматарым, Оннылырым, сахабалағаның егер, Күмілігі мінігер, сап қата, Тили имите, ұғынсыз оқпынтары, Дейін оғаны саны, мен білгенде бардым, Үмітуем, үтемес сөнін, сана күмлер тайыбын, Терени ыхар сулустарынан, Мен санам олгым байыбын, Мен білігімді бардым, Мен өрі бар болыппын бағарабын, Сақам сире жіптебін, Сақа оң кәскілбін, Сақам сиенін итәлбін, Сақам тыла өлбімегелін, Bin ölü ilçe bal boğuktun bağırabın Min parin tüm bılır köptürden sanana Hulmamuk övgelerim ölüme dünyelerim Umurtları gardanı bar etim bar etim Min ölü bar boğum min ölü